O jilik jalak swngcharo baksa poito khlainairok swngcharni tongthogo belaino kilikjak. Modern age ni boyar aswk khe nangkha, mol brum brum sak sakni sinimungno kwmajak. Kosok Western culture no siringwi buitali buitala tongnani mungno swlaiwi sumsokni tei kaisa mung living relationship hinwi mung pharkha. Living relationship hinkhe kaijakyani swkang chala bwrwi kaijak hai khe tongmani. Agartala o porinani mungwi, samungni mungwi nokbar nawi tini chini Tiprasarok ri kwrwi khe sak langano khamtamkha. Abono karwibo buini dophano aswk khe twijakkha, rape murder khlaibo bwkha se asol hinwi sarakkha. Khajani poito khlainairok, living relationship hinkhe Kaitorni mokolo belaino selengma singcha, belaino kirima singcha, belaino sitra. Kha ta kadi sak motok twi nwng tongthogwi tongwi mannai hinwi. Aroni simino morkini hor nini dugaro khampainai. Abono nono mol brum brum horni morkeo twlangwi mano. Ning kha kiphilya nakar sanya hinkhe. Ning tini mothao aswk drop jaga kaisa nini tongphano. Kaitorni bwkhao nini jaga se kwrwi. Nini poito bisik se heleng. Ning o chayano twi bwkha khepsa phano wngya. Nini rang poisa degree success bebakno tongphano. O living relationship nini nukhungni khakchangmano chibuk musle hai khe monogwi painai, nini ri chumno suda yakar glak. Sexual organ abo belai kheno naithok hamari. Abo design khlaikha hik saini bagwi. Sexual organ tongmani abo sumsokya, abo kaisa hamari se. Hik saini hamjakmano khanani bagwi, o swngcharo balance toninani bagwi, bosong ernani bagwi kaisa hamari. Ning o Kaitorni raidano sabaimani, buini bwskango Khristoni mungno ereng ereng khlaimani. Kaitor bo nini raidano, nini plan no sabainai. Ning bo buini bwskango ereng ereng wngnai, swngcharni bebak nini thani tongphano. Tini o living relationship case aswk khe bangkha, pararogo soda abo solowi thangkha. Chalani nogo bwrwi berai phaimani, bwrwini nogo chala berai phaimani abo tabuk fashion wngwi thangkha. Aboni bagwi omo hai nukhung Kaitorni khairokma kwrwi nukhung wngo. Walai laio, bwsakni tei pholani tongthokmung kwmai thango, suicide case phaio, divorce wngo tei ma sanao, omo hai khe baksa baksani nukhung kaktwi kheno nangwi tongo. Kaisa case omo hai wngkha, sak sakno poito khlainai hinairokni bisingono belaino gwnang bwrwi mungsa biyal kwrwi kaijak sinai hinwi chala khoroksa bai confirm wngkha. Kokrok mungsa surjakya phano ulo babaino kaijaknai ba. O bwrwi borokni nukhungo o chalano tubu tubuwi muthu muthwi rohornani chengkha. Omo hai khe belaino dwkkha, yagulo o chala thwi thangkha. Aboni yagulo khe o bwrwini kaijaknani belaino problem wngkha. Joto rinai hinwi hinphano chala manliya wngkha. Naidi, kwthang toninai toniya abo Kaitorni yago se, kaham khlainai khlaiya abo boni yago se. Hinkhe chini langma bini raida twi himkhe bisik se naithokno. Hikni bagwi eba saini bagwi nini bwsakno khatiwi tonikhe 99% ya 100% khakchangmung tei tongthokmung aswk khe bangano nini dugaro hor kasa phano khamglak. Pharikhe chwng elembago tamo swijak nailaiano, Phwrwngnaini 11ni 9. Siklasa, ning sikla jorano tongthokdi. Sikla phuru nini bwkha nono tongthok ridi. Nini bwkha tholjak twino tei nini mokol naithokjak twi kheno khlaidi. Tamo khe Kaitor nono bebak samungnino buj thumnai, o kokno muitu narwkdi. Chwng mungsa sik samung khlaina sakang, kaham khe chwng uansugwi bwskango thangna nango. Tamni hwnba Kaitorni mokolo abo sumsok wngwi tongkha khe aboni buj chwng salsa thumjaknai. Aboni bagwi chwng belai kheno sojak khe tongnani nango. Rom 13ni 12, 13. Hor aitwtwi wngkha, sal phaina naikha. Phaidi, chwng mwnakmao samung khlaimarokno yakar laisiwano. Pohoro choba nanglaina bagwi ta seng yago nalaisiwano. Chuak nungwi jurang waijalaiyawi, buitali buitala wnglaiyawi, sak tongthok tonglaiyawi, bulai toklai wnglaiyawi, musu laiyawi, phaidi chwng salni pohoro tongnairok hai kaham khe tonglaisiwano. Phaidi khe o tongmung hamyano yakarwi Kaitorni raida twi tonglaiano. Logi song made manno made manya, abono uanalaiyawi Kaitorno chwng poito khlailaiano. Swngcharo phaikheno nini logi songbo Kaitor chongwi phaio, o kokno chwng poito khlailaiwi bwskango himlaiano. Je wngmani wngwi thangkha, Kaitor belai kheno maya gwnang. Bo nakarnai, kha kiphildi. Hambai, Kaitor norok jotono hamari khlaithun. Amen.